ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw nga mu ga law. Uru Sengmaw Ginwang, Mawmaw Bum Buga Hkalup Hpung a 25 ning hpring, gumhpraw Jubli chyeju shakawn, nawku hpawng lamang kaba hpe, 2022 ning, Nuwunba 8 shani galaw sa wa na ga ai. Nawku aten gaw jahpawt hkying 10 kaw nna hkying 1 du hkra, hkalum aten gaw hkying 1 kaw nna hkying 3 du hkra rai na ga ai. Matut nna shana hkying 7 ten kaw nna tsaw shaga da ai yungwi ninghkring, madum ninghkring ni hte yungwi pyinra lamang kaba hpe mung galaw sa wa na ga ai. Dai re ai majaw, ni ai tsan ai nu wa hpung masha ji nban yawng kabu gara sa du shang lawm na hpe saw shaga dat ga nngai law. Ya dai ni gaw 25 ning hpring